Covid protocol mate aron karkan humni bar lapen restaurant SDO ahin pen arnihot hepin kanghap pon. Inut arta ningkan 30 asarpimar sai kachiklem kedam pen hem nangcheleledet. Balipathar number Adarsha havar arat atum lang kave ajok sai kachotiki kesung. Bogorighat LP School along MDM asang inghu pondet. KSA Narlongati Adarsha body reshuffle asai kedeng pon. Rongsali ahavar arong along don sirkep aphan micro containment zone kebi ahemtun atum aphan hem konglong kevek katevar abangphu bang 45 atum chelangsi sanghan lapen kerap kapajirdam. Kardom, pini abirta thanbang pini neli Merina Hansepi, non arju-ik tha birta angton pen. Patumi Vosik niphai 28 arni kangsam apor malom Bokajan SDO Anup Kumar Brahma pen chepatirpi ponsi Bokajan mate Lahorijan malom Covid protocol aron kepatepek pen beha keklem abangphu atum aphan pangthek padopon bangso along Lahorijan along kedo Apna Rimjhim Bar and Restaurant Covid-19 protocol aron ateng pen karkan thekpon longsi bangso akulat aphan arnihot hepin aphan inghap pon cheklo. Puthot SDO Anup Kumar Brahma pen pangdakpon bangso bar and restaurant amen pen ahemphu abangke kaprek kaprek lapen license abangke isivet pensi beha choklem ibom puta pangdakpon. Restaurant ahemphu amen lake Sanjay Jaswal lapen bar ahemphu amen lake Satnam Singh puta pangdakpon. Adunthu Bokajan SDO pen than pachinipon labangso akulat pen Nagaland anat ta joijoi pen hor kejor kanghu alam ke ajirding klui pen birta longdunsi patumi puthot kiri kakuruk padopon bom ahut labangso akulat Covid-19 protocol aron ateng pen karkan thekpon longsi Bokajan SDO Anup Kumar Brahma ahin pen arnihot hepin aphan inghap pon cheklo. Hanjanglangso pen Bisnu Lekthe, 365 News India. Rimjhim Bar and Restaurant complain পোৱাৰ কাৰণে দেখিলোঁ ইয়াত আহি পেলাই ভিতৰত সোমাই পেলাই যোনটো লাইচেঞ্চ আছিলে, এখনে লাইচেঞ্চ আছিলে আৰু সেইটো on shop licence আছিলে। কিন্তু বহুত মানুহবিলাকো ইয়াতে নজৰত পৰি আছিলে, যিমানবোৰ ডিমাপুৰৰ পৰা, যিহেতু ডিমাপুৰ নাগালেণ্ড ষ্টেটটো already dry state বুলি ঘোষণা কৰি দিয়া হৈছিলে, গতিকে মেক্সিমাম মানুহবিলাক আহে, আহি পেলাই ইয়াতে দোকানদাৰৰ লগত কি জড়িত আছে, তেওঁলোকে যিমানবোৰ ইয়াৰ বস্তু আছে, বস্তুবিলাক ট্ৰেন্সফাৰ কৰি থাকে নাগালেণ্ডত, এইটো বস্তুটো আমি খবৰটো পাই আছিলোঁ। তাৰ বাহিৰেও দেখা গৈছে ৰাস্তাৰ সন্মুখত তেওঁলোকৰ ফ্ৰণ্ট ছাইডতে গোটেইবোৰ গাড়ী গেডাৰিং হৈ থাকে, মানুহ জমা হৈ থাকে। গতিকে ক'ভিড প্ৰট'কল যোনটো গভমেণ্টৰ নিয়ম নীতি কৰি দিয়া হৈছিলে, সেই নিয়ম নীতিবিলাক গোটেইবোৰ ভংগ কৰি আছিলে, ভায়'লেট কৰি আছিলে। সেই নজৰটো পৰাৰ কাৰণে আজি আমি দোকানৰ ভিতৰত আহি পেলাই দোকানটো আমি চিল কৰি দিলোঁ আজি। ছাৰ, কিমান দিনৰ কাৰণে চিজ কৰা হৈছে? এইটো দেখা যাব কিমান দিনলৈকে ক'ভিড প্ৰট'কল যোনটো আছে, সেইটো নিয়ম নীতিবোৰ যিমানবোৰ দিনলৈকে লাগু হৈ থাকিব, সেই হিচাপত সেইটো দোকানটো হ'ব। আৰু তাৰ পাছতো তেখেতৰ যোনটো লাইচেঞ্চ আছে, সেইটো হায়াৰ অথৰিটিয়ে ডিচাইড কৰিব, লাইচেঞ্চটো তেখেতক উভতি বা অন কৰিবৰ কাৰণে পাৰ্মিশ্যন দিয়ে না নিদিয়ে, সেইটো পাছত দেখা যাব। কেইখন চিজ কৰিছে ছাৰ এতিয়া? এখনে দোকান আছে, কিন্তু দুখন দোকান হিচাপত তেওঁলোকে চলাই আছিলে। নামটো কিন্তু এখন দোকানৰ নামত আছে, সঞ্জয় কুমাৰ জয়ছৱালৰ নামতে আছিলে লাইচেঞ্চটো। কিন্তু আপোনালোকে দেখিছে, এখন দোকানটোতো এখনে, আপোনাৰ ৰিমঝিম বাৰ এণ্ড ৰেষ্টুৰেণ্ট লিখা আছে, কিন্তু দুখনত লিখি ৰাখিছে। গতিকে এখন লাইচেঞ্চ বুলিয়ে দেখিছোঁ মই ভেৰিফাইড কৰা সময়ত। ঠিক আছে। Nijang Karbi Anglong Dongkamukam Bhelapara Garo arong amekar Korna Marak ahem asor Dolly Borua mate Sema Marak arta ningkan 30 sai kedam pen hem nangcheleledet. Ahem asor Korna Marak pen than pachinipon alangli Dolly Borua mate Sema Marak ningkan 8 pen APDCL alongsi me rihing apharman disconnection lapen bill collection asai chongdatdunbom pusi pachinipon. Lapen patumi Vosik niphai 28 arni adap hem pen sai aphan kebarpon ahut ta arideng tangka 10,000 anbak doji APDCL bill atangka seta manghumeme alam abangke alangli Dolly Borua mate Sema Marak kai ason apor pen hem nangchele ason kalidetsi patumi ke hem nangcheleledet pusi pherangke athengno than pachini. Aphi thu Korna Marak pen than pachinithu Dolly Borua mate Sema Marak ahem binong Kamrup District Biringa puta than pachinidun. Adunthu Korna Marak bidi jutkoksi Dongkamukam thana along an paledamsi kangbo alam hoita pidamlo puta pherangke athengno than nangpachinidun. Lapen alangli pen puthot choningri pedopon jongsi komatne abangphu ahem asor Dolly Borua mate Sema Marak aphan theklong abang do pulo tangte 9080705737 along birta kipiponji aphan nangchoningridun. Kheroni pen Joyram Kathar, 365 News India. Lakhai 22 Sarupathar constituency angkang Balipathar number Adarsha havar arat atum sai kachotikiji aphan kesung keman pining 2021 aningkan. Non Vosik achiklo kejutlo bonta sok akhiti keklem arit lang imu ta theklongle. Number Adarsha havar langroi langjeng kelidung alangroi ave bonta hako apor ahut phisar phusar atum ku nopak akam chepaduk pen kilometer 8 ajak keding drain hut ponsi Nahorjan alangroi an pachiklo dunlo. La-ansi number Adarsha havar hapre pharo pharo arit ajai sok asai chotiki bom vangbomlo. Non apor ahut Karbi Anglong Autonomous Council under Irrigation Department paridengdet pen havar arat atum sai kachotikiji aphan lang akesung apor pen apor havar arat atum chetongpon nanglo pusi havar arat atum pen pachinipon. Bangso alangroi so a-drain Sarihajan Division Irrigation Department methang asai kam kacheklem kememe ajok number Adarsha havar irrigation alangroi kache-or-et pen ajok panglong-et mate ramsu ramseng saide ajok lang imu ta sok asai keklem arit ajai kreng-ang pen longleng hang-et manponlo. Non Vosik achiklo keparpo anta sai chenglong vangvelang adon adon ta langteng alang machine pen lang ke-ap nang saidelo. Lasi Lakhai 22 Sarupathar constituency MAC Jagat Sing Engti ahin pen havar arat atum sai kachotiki akesung chini pen avarsai kipiponji aphan sodak pen pachinipon. Havar arat sai chotiki apor kesung chinidun un-e pulote mo apor si thanpo pusi pherangke kahumri dam ahut havar arat atum pen lamthe nangpidun. Borpathar pen Jotno Sing Bey, 365 News, India. Pini ladak 22 nong Sarupathar angkang along ladak ke number Adarsha along lo. Lasi ladak pini jasemet neli keningje kangtung abang lapu henlo je non la kheti apor, hidi apor, mate labangso ahidi aphan kosonsi kechotiki-dun thekpo ma, laso apotsi rat atum abangke penang akesung dolo. Lasi non ason ladak arve kavedet pen ajok hidi kreng-ang lo, lapen irrigation department do puvoiphit setame alangtum amethang asai chiklemkle pen ajok nelitum ladak rat atum akesung hidi chili kevari aphan setame akesiksak dokoklo. Labangso ahidi lake langroi langjeng irrigation department nangchelangle ma? Laso dak nangchelangle, lasi nelitum non rat pen keningje kangtung abangke netum Karbi Anglong Autonomous Council atum asaikhi mate a-department, irrigation department atum aphan setame puthot nangpachelangji aphan setame nelitum rong arat ahin pen chiningri padoponlo. Keduk keboidet toklang kacharli klimsomar atum aphan toklang amo kapaphrangdun thekji aphan sorkar pen matha parsikponsi MDM asang school along isan apharman an kepacho kepajun pipon pedo. Bangso MDM asang kedokok ajoine atok ano kedo a-school along klimsomar atum kacharli aphai nangbatchet asonsi thekpon longlo. Bonsitame pirthe adangpi along corona avur nangkebat-o ajoine school college inghap-et ajoine patove jirlo apor malom Bogorighat LP School along MDM asang bosta phli inghupondet pusi thanbang Muklal Chauhan pen pachinipon. Bangso MDM asang kanghu aputhak thanbang pen pachinipon ateng ke sang kanghu atum school atin hekdaksi sang inghupondet pusi pachinipon. Lapen bangso asang kanghu aputhak Kheroni Police Station along lamhoi pidamlo puta pachinipon. Kheroni pen Joyram Kathar, 365 News, India. মণ্ডলে কৈছে, "এইটো দৰ্জা খোলা আছে, চাউল চুৰি হৈছে না কি হৈছে, অকণমান চাই লওক।" তাৰপিছত কৈছোঁ, "আৰে, কেনেকুৱা হৈছে?" মই আহি কিনি চালোঁ, তেতিয়া গাঁৱৰ ৰাইজে, কমিটি মানুহ মাতিছোঁ, গাঁওবুঢ়া আছে, চবেই আছে, দেখিলে, ময়ো দেখুৱালোঁ। ইয়াত কিছুমান মানুহক, ল'ৰা ছোৱালীক মদ খোৱা, প্লাষ্টিক পাইছোঁ আৰু মাছ মাংস খোৱা, লেতেৰা চেতেৰা পেলাইছে, এইটো পাইছোঁ আৰু। কেই বস্তা চুৰি হৈছে? বস্তা চুৰি মানে এইটো ক'বলৈ গ'লে চাৰি বেগ হৈছে। Kedamtang Vosik niphai 27 arni Narlongati Adarsha Inglongpho Karbi Lo Charli Asong thek pen KSA Narlongati aro ahin pen puthot bangphu kangvaipon asai kedengpon. Bangso amei Narlongati Adarsha LP School along kepadopon amei along Howraghat Regional Committee atum ahin pen chepatirpiponsi Howraghat Regional Committee ameiphu Robin Killing ahin pensi bangso amei along chepahemphupon. Bangso amei along manpeng pen kachetongdun CEC mate KSA atiripi Organizing Secretary Rustom Bey, HRC Vice President Anil Killing, AGS Bibison Bey, Mongol Sing Kro, lapen anparta Narlong Ati Adarsha Rong Asar Village Development Committee atum ta chetongdun. Puthot akimi Narlong Ati Adarsha KSA branch along chedon sar pen maiphu Bimol Sing Kro aphansi pekponlo, Vice President Monjer Teronpi, kongchunbang Probin Rongpi, Assistant Thansing Singnar, Finance Secretary Hemsing Rongpi atum aphan pekponsi ingsamjin pen mei pachunpon. Langhin pen Indrajit Rongphar, 365 News, India. Deithor Police Station kaparlo Rongsali ahavar arong along don sirkep ahemtun atum aphan micro containment zone kebikok atum aphan gari kevek katevar abangphu bangkethom akehai Jewel Singnar lapen Prodip Kro anparta Naren Rongpi atum japon linsi positive angthek kelongpon abangphu ahemtun atum aphan driver teams pu amen chi-irponsi gari katevar kevek atum an bang phlikep ra pho atum arideng pen tangka chirungponsi positive mate okpran kelang asai kam atum pen angthek kelongpon positive ahemtun don sirkep ahemtun aphan sanghan lapen ason ason ahormu kerap kapajirdamthu lapen anparta me Rongsali arong along kedamtang an pusitame mane kesung kepho lapen kithi kejang angbong an pusitame driver teams atum bang phlikep ra pho atum kaike kai apor sitame ning keme pen kerap kapajir ke ningso ninghi chibiponpe pusi haladak kedo Rongsali ahavar arong arat atum nangchethandun. Anpar sitame non apor kebar longledet ahut lake kacherappon lake akenangsot binong pusi gari mate hem konglong kevek katevar abangphu atum kacherap kacheto helo ephrang along akenangsot kethenei pusi bang phlikep ra pho driver teams atum ningjepon. Ansose ephrang kevangjilang arni an sitame arnam pen kerap kelongponbomji aphan hirjume chohangponlo. Anpar sitame kacherap kacheto lake malomso aphan chot lapu kali. Kevangjilang sitame ansose kacherap kacheto anat abang jasemet ning keme pen cherap chetoponbomjilang pusi ningjepon. Deithor pen Amos Ingti, 365 News, India. Pini abirta ke lapu-an si kangton-iklo, arni keme, kardom.